Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil Islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama-tama mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah. Tidak terasa, hari ini kita sudah berada di hari ketujuh di bulan suci Ramadan, tahun 1444 Hijriah, 2023 Masehi. Kemudian salawat serta salam tak henti-hentinya kita kirimkan kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasul yang terakhir, diutus oleh Allah rahmatan lil alamin, uswatun hasanah. Jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, kali ini saya ingin menyampaikan salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah menyampaikan kurang lebih 1400 tahun yang silam. Ia pernah meramalkan. Apa kata beliau? "Sayati ala ummati zamanun." Engka matu nengka siddi wettu napoleiwi ummakku. Iyaro wettue naseng Nabitta, ummakku, "Wa yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Maladde'i napoji lima agaga, samanna irita nallupaiwi lima. Iyaro wettue poleni makkukkuae. Yang pertama naseng Nabitta, ummakku iyaro wettue, "Wa yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Maladde nalellung lino, maladde napoji lino, samanna irita nallupaiwi ahera. Padahal naseng Puang Allah Ta'ala, kehidupan akhirat jauh lebih bagus ketimbang kehidupan dunia. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, naiya ko lino melo ilellung, aga naseng gurutta almarhum Bapak Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, Puttommeng, aga naseng? Ketika saya menempuh pendidikan di Al Urwatul Wutsqa tahun 74, saya yang pertama di situ, makkeda, "Mbok, iya ko lino melo mulellu, de mulle rapi'i. Iya ko lino melo ilellu, nasappada tau lellungengngi wajo-wajona. De mulle rapi, makin diburu, makin lari." Makkotongeng irita, iya ko lino melo mulellu. Artinya apa? Antara kehidupan duniawi dan ukhrawi ada keseimbangan. Puang Allah Ta'ala paui lalenna akorangnge dalam surah Al-Qasas ayat 77. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah," dan seterusnya. Rasulullah mengatakan, "Laisa khairukum man taraka dunyahu li akhiratihi, wala man tarakal akhiratihi li dunyahu, walakin man akhadha minhuma jami'a." Tania ummakku makessing narekko nalellungi linona nallupaiwi akhiratna. Tania to ummakku makessing narekko nalellungi akhiratna nallupaiwi linona, walakin, akan tetapi, ummakku makessingnge nalellungi dua-dua. Lellungi linomu samammu tuo mannennungeng, beramallah untuk akhiratmu seolah-olah mateki baja ko dicau'i. Yang kedua naseng Nabitta, ummakku iyaro wettue, "Wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq." Maladde napoji makhlukna Puang Allah Ta'ala. Maladde napoji sapinna, napoji manu'na, napoji burung wale'na, tapi samanna nallupaiwi yang menciptakan makhluk, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya yakin dan percaya jemaah yang sekarang hadir semua senantiasa ingat kepada yang namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan makhluk. Nomor tellu naseng Nabitta, ummakku iyaro wettue, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta." Maladde napoji atuo-tuongenna, samanna irita nallupaiwi yasengnge amateangeng. Nakegaki mellau, pasti mateki. Kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Puang Allah Ta'ala paui lalenna akorangnge dalam surah Ali Imran ayat 185, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa, setiap yang hidup, semua akan merasakan yang namanya mati. Kita semua ini jamaah subuh, kita ini adalah calon almarhum, almarhumah. Calon mate manengngi. Yako mabbicara calon, kita, inilah calon, tidak ada yang tidak jadi. Saya teringat ketika meninggal mantan Bupati Pinrang dua periode, Doktorandus Haji Andi Nawir MP, meninggal di Makassar, di rumah sakit pada malam Jumat. Jam 2 saya punya HP berbunyi. Ada atas nama keluarga katanya, "Pak Ustaz, besok diharapkan menyampaikan ceramah takziah sebelum dimandikan almarhum." Saya tolak, saya bilang, "Jangan saya. Ada yang doktor, ada kiai, engka gurutta, ketua majelis ulama." Tapi tidak, Pak Ustaz yang diberi amanah. Barulah saya terima. Sebelum asar baru ceramah. Karena setelah asar baru dibawa ke kuburan dan dimandikan. Kenapa? Ada temannya anggota DPR pusat yang ditunggu. Siapa dia? Edi Prabowo. Dari Partai Gerindra. Ditunggu dia. Datang wali kota Parepare yang sekarang ini, Bapak Doktor Taufan Pawe, ada beberapa bupati, wali kota se-Sulawesi Selatan, teman-temannya dulu. Termasuk gubernur Sulawesi Barat datang, Pak Ali Bal dengan rombongan. Pak Syahrul Yasin Limpo waktu itu berada di Jakarta. Diwakili oleh Pak Sekda tingkat satu, Pak Insinyur Abdul Latif MM, orang Pinrang, sudah almarhum juga. Waktu saya ceramah, saya mengatakan, "Bapak Ibu, kita semua ini adalah calon almarhum-almarhum." Termasuk baisannya dari Pangkajene, dokter ahli, Dokter Sunarto, saya berdekatan dengan beliau. Kita semua ini adalah calon almarhum, almarhum, calon mati. Iko mabbicara calon, kita we iyana calon, de gaga de najaji. De napada wettunna tauwe pemilihan calon beberapa tahun yang lalu. Di Pinrang, 600 lebih calon yang terdaftar di kantor KPU. Purai mamili tauwe yang jadi cuma 40. Kalau Sidrap 35. Pinrang anggota DPR-nya 40, termasuk ketua dan wakil ketua dua. Saya bilang, 40 mi jajie, engka 600 cuma calon. Tapi ko makkedaka calon almarhum, almarhumah, de gaga de najaji. Namo de takkampanye. Biar tidak pasang gambar baliho foto di pinggir jalan, sudah didaftar malaikat Israel. Malakul maut kapan, di mana, dan apa penyebabnya? Rahasia na Puang Allah Ta'ala. Naiya makkokko esso wenni tauwe mate. 3 minggu yang lalu engka tau sogina Pinrang, ai mate ni. Padangka doang. Jasa Haji Tantang, nasalaini bola batuna siattingka. Otona siaga kan, nasalaini. Aga mani nabawa, kaci mani. Pa itu ko mate tauwe naseng Nabitta tellu mani nasibawa lao kuburu'e. Wa maluhu, wa ahluhu, wa amaluhu. Waramparanna, gangkami kuburu'e, otona gangkami kuburu'e. Wa ahluhu, keluarganya, teman-temannya. Yang ketiga, wa amaluhu. Ko purani ilemma ibacangngi talleking, fayarji'una isnani wa yabqa wahidan. Kembali dua, tinggal satu. Yang tinggal adalah wa amaluhu, amala. Makanya alhamdulillah kita pada subuh yang ketujuh ini kita hadir bersama-sama. Yang keempat, naseng Nabitta, umatku ketika itu, wa yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura. Maladde'i napoji istanana, bolana makanja lala-lala mattingka. Wa yansaunal qubura, samanna nallupaiwi bolana ko kuburu'e. Yang besarnya hanya kurang lebih setengah meter kali 2 meter. Aja tallupaiwi kuburu'e, Pak. Tingerrangi makkeda ko tamani okkoro, de gaga isibawang. Yang kelima, naseng Nabitta, umatku ketika itu, wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisaba. Maladde napoji waramparangnge, naiyakiya samanna nallupaiwi makkeda harta ini akan dihisab di hadapan Allah di yaumil qiyamah. Kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Naiya waramparangnge dua pakkutanana, dari mana hartamu dan Anda belanjakan ke mana? Naiya tona je idi tau linoe ko masalah waramparang, kenangi ayat nabacangi Pak Imam. Wa tuhibbunal mala hubban jamma. Makkeda iya tu rupa tauwe naseng Puang Allah Ta'ala, maka ladde napoji yasengnge waramparang. Naiya yasengnge waramparang. Aga yaseng harta, Pak? Tissa mo iyaro singkatanna yaseng kepanjanganna harta, harta harapan tiada batas. Engka siddi meloki dua, engka dua meloki tellu, engka tellu meloki eppa. Iyapa napaja ana appona Adam namelo tambai waramparanna ko tamani yawana tanae. Makanya mumpung kita masih hidup, Iya ko engka dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala sebahagian, takiring-kiring memanni lo yolo, Pak. Aja idi bawai siladdaki, takiringngi lo yolo. Pak Ustaz, ya ko meloki kiringngi sebahagian harta kita melalui apa? Aja na melalui kantor pos, de nalettu ko ki pos menta bawa. Melalui panitia pembangunan masjid, melalui pondok pesantren, melalui rumah tahfiz, melalui Baznas, Badan Amil Zakat Nasional. Bawa ke sana. Kenapa? Kalau tidak cukup zakatnya, cukup sedekah infak. Apa mega to sumpuloloku tomatoakku paggalung, de napahangi. Padahal menurut peraturan Menteri Agama, ya ko paggalung duppani gaba 653 kilogram bersih, maka wajib dikeluarkan zakatnya 5% setiap panen, bukan setiap tahun. Karena Al-Quran yang menjelaskan dalam surah Al-An'am, kalau tidak salah, ayat 141, "Wa atu haqqa yauma hasadih," keluarkan zakatnya pada hari panen. Artinya, ketika kita terima harga gabah, keluarkan zakatnya 5%. Berarti kalau 1 ton, hanya 50 kilogram diminta oleh Allah supaya bersih, supaya kita tenang. 50 kilo. Na mega tomatoatta duppani gaba 50 karung, natimbangi natarima ellinna, nappa massumbang okko masigi'e 500 sebbu, itanaiwi okko ana'na pura mogi tapassu sekke'na ambo, naseppurani. Tania sekke iyaro, iyanaro yaseng sedekah, iyanaro yaseng infak. Iyako sekke, igettengngi bacci'e. Tidak ada dusta di antara kita. Pakanjaki iyaro supaya Anda selamat. Nah, ini yang banyak. Bapak Ibu jamaah subuh, kebetulan saya dilantik kemarin Bapak Bupati periode kedua. Hari Senin yang lalu, tanggal 20, sebagai Ketua Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Pinrang. Mudah-mudahan saya bisa pertanggungjawabkan nanti atau sampai 5 tahun ke depan, 2023-2028. Ini yang masih banyak kekeliruan-kekeliruan, maka saya turun ke lapangan untuk memberikan sosialisasi pemahaman. Iya pale ko de nagenna sipassakareng sedekah, infak. Na Puang Allah Ta'ala paui lalenna akorangnge dalam surah Al-Munafikun ayat 10, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ri Puang Allah Ta'ala, "Eh atakku, rezeki yang saya berikan kepadamu sebahagian infakkan, sedekahkan, qoblal maut, ri wettu de'napa mumate." Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, berjuta-juta orang di kuburan, nappa manengngi massesse kale. Barulah minta kepada Allah, aga napau ku Puang Allah Ta'ala, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Eh Puang, bennengnge weddingngi tapamunduru amatekku Puang. Namo sulemmi Puang. Engka to millauwi makkeda, "Eh Puang, bennengnge weddingnga tapalisu cinampa okko lino." Makkedai malaeka'e, "Aga melo mulisuang okko lino? Melo ko lisu manre doriang, melo dicappu doriang aja mulisu. Aga melo mulisuang?" Makkeda manengngi tau matewe, "Fa assaddaqa wa akum minas solihin." Eh Puang, nappaka melo lisu massidekka. Engka mopa duiku Puang uparakai okko bangnge. Sudah terlambat. Makanya mumpung sekarang kita masih hidup, sisihkan sebahagian harta kita yang bisa membantu ketika kita kembali di pangkuan. Nah, terakhir, tidak lama lagi di akhir Ramadan, apa engka hadis pura ubaca makkeda, "Macilakai ummakku narekko siruntu uleng Ramalang, gangka laba uleng Ramalang, na de nayaddampeng sininna dosana." Tapi iya ko mappuasa mokki sibawa madeceng, insya Allah, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ko mappuasaki dengan iman semata-mata karena Allah, semua dosa kita diampuni oleh Allah. Kecuali engka dosa, namo mappuasaki 2 mpuleng, de to naddampeng Puang Allah Ta'ala dosata. Dosa apa? Dosa terhadap sesama manusia. Hablum minan nas perlu diperbaiki, Pak. Naiya to na mega makkukkoe, gara-gara aga? Gara-gara wal amwal. Magi waramparangnge nasala bage manae. Sala bage galunna nene, sala bage dare'na, wih, indo. Tapadecengi, Pak. Hablum minan nas perlu diperbaiki. Bagaimana hubungan contoh yang diberikan oleh Nabi ketika Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah? Wettunna lettu Madinah Nabitta, Nabi mampu mempersatukan, menyatukan antara orang Muhajirin dengan orang Ansar. Gangkana wettunna lettu Madinah Nabitta, iyaro orang-orang mampu Madinah melo maneng paddibolai Nabi Muhammad. Kada okkoni bolaku ya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Upappada-pada manengngi. Kegi-kegi matu monro leppang untaku, okko tona tu manginap. Saya tidak mau pilih mana orang baik, mana orang kaya, mana rumahnya." Itu petunjuk dari Allah. Di mana untaku nanti berhenti saya di situ. Ternyata unta Rasulullah berhenti di rumah yang sangat sederhana. Di situlah Rasulullah menginap. Wahai saudara-saudaraku, penduduk Ansar, penduduk Madinah, orang Ansar, engka sahabatku, bagai-bagai, paddibolai. Padde patu gaga bolana, na bagai-bagai. Engka sahabatna Nabitta, Sibawanna malaika dapura pole tana Makkah yaseng Abdurrahman bin Auf, kallolo tapi padangkang ladde, padangkang loppo. Kalian kata, engka tau Madinah makkeda Abdurrahman bin Auf, okkoki bolaku idi. Laoni Abdurrahman. Salama okkoki bolaku monro, saya yang biayai, saya yang tanggung makanan, minuman, pakaian. Aga muperlukan saya yang tanggung selama berada di Madinah. Tero kanja'na tau Madinah. Engka to naseng dare karomaku 2 hetto, alai 1 hetto. Selama berada di Madinah, alai assele'na ero 1 hetto. Inaro 1 hetto untuk saya dan keluargaku. Kanja'na, Pak, tau Madinah. Agapi? Makkedai Pak Doktor Khalid Basalama, napaui Abdurrahman bin Auf, iyaro tau Madinah napodangngi Abdurrahman, "Eh Abdurrahman, engka to baineku tellu, ko engka mupoji alai siddi. Namo baineku lao purai to alai ko engka, pilaiwi iyaro tellue." Kira-kira engka mo makkoro idi, Pak? Kira-kira engka mo, Pak Haji, nulle makkeda inaro matoa-toa muala. Lo palaipi, lo patolaipi malolo. Begitu hebatnya orang Madinah, Pak. Namo bainena napodatto. Tapi makkeda Abdurrahman bin Auf, "Eh, padaroaneku, aja'na. Aja'na mualengnga bainemu, jellokangnga kegi monro pasana kota Madinah." Karena dia adalah pedagang ulung. Seperti itu orang Madinah dan orang Makkah sampai dikatakan masyarakat madani, penuh kedamaian. De'na metta lettu'na rombongan Nabi Muhammad dari tahun ke tahun, engka tau Madinah melo balu'i tanana. Nangka to tau Makkah butuh lokasi. Jadi iyaro tau Makkah nelliwi tanana tau Madinah dengan ukuran yang sudah disepakati. Siaga nalliangngi, saya kasih angka kurang lebih 500.000 real. Nawaja dengan kuitansi dan disaksikan oleh pejabat. Purai nelli iyaro tau Makkah, dari tahun ke tahun iyaro tau pole Makkah melo bangungengngi siddi bangunan. Engkani tungkanna. Nakea iyaro meloe nala pondasi, alhamdulillah, engka petti nalolongeng iyaro tukanna. Engka petti tallemme, iyaro pettie penno ulaweng. Akhirnya tukanna napodangngi makkeda, engka pettinna tauwe punnae tana nalupai malai. Baja-bajanna orang Makkah ini lawi sappa punnae tana tau Madinah. Ada aga rupa, nasa iyaro tana tawellie engka petti tatallupai malai. Nakada petti aga? Nasa petti penno ulaweng, magi de talai. Nasa tania anukku iyatu, anu tana iyatu. Nakadai de, mappamulai batu-batunna, serrina, kessi'na, tanana, pitu lapi lao yawa, pura manenni ubalu. Anu tana iyatu. Makkedai tau Makkah, tana mi welli, Pak, tania ulaweng welli, talai anutta. Jadi mappangewangi, aga nappangewangi, pada de gaga melo malai ulawengnge sipetti. Ite kanja'na, Pak. De gaga mi malai, akhirnya dibawa ke pengadilan. Sampai di pengadilan, makkeda hakimnya, aga je massasai, naseng iya nabalu tanana, iya melliwi tanana. Ternyata nagaliwi tukakku lolongeng siddi petti penno ulaweng. De umelo malai iyaro. Tanana mi iya welli. Makkedai hakimnya, tau pagalempuna iye. Dua-duanya pada de gaga melo malai, magi nasaba mitau esso ri munri matu dituntut. Nasaba makkedai gurutta, namo cedde mi ko mabbarakkamu, jauh lebih bagus ketimbang banyak tidak membawa berkah. Makkedai hakimnya di pengadilan, lebih-lebih saya takut. De gaga andelekku ko tu iya, iya mitau to. Jadi namo hakimnya mitau to, nasa jadi. Menurut riwayat, dilapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lapor. Purai lapor, kada Nabi to, "Oh, magampang ni tu. Tenewi gare iyaro to orang Ansor yang ada di Madinah." Makkeda engka ga anakna? Nakkeda engka. Idi tau Makkah engka to ga anakna, naseng engka. Engka anakna makkunrai. Tau Madinah engka anakna oroni, nasawe pasialai anak pada anak. Menurut riwayat, napasialai iyaro, nasa iya tu ulawengnge sipetti elenni nakatuoi. Amanlah. Maka ini satu contoh kehadiran Rasulullah di muka bumi ini adalah rahmatan lil alamin. Saya terinspirasi 2 malam yang lalu, saya menonton televisi TV One di Jakarta, dompetnya pengacara kondang Hotman Paris. Dia jatuh hilang. Yang pungut itu, yang dapatkan itu seorang cleaning service, pembersih kantor, namanya Pak Dedi. Dia orang Cilacap. Dia kembalikan dompet itu, ternyata dompetnya Pak Hotman Paris isinya uang 70 juta. De na mateppe tau naseppe, masa engka dompe 70 juta ise'na. Iya ko tasa wedding mo, makkadaka kalau dolar. Nasawa wedding jaji kalau dolar. Ternyata dolar banyak isinya dompetnya Pak Hotman Paris. Hotman Paris pun dia heran. Dia orang Nasrani heran bilang, "Weh, orang Islam betul. Dia ini adalah manusia dewa." Isinya, hatinya bersih. Baru ditanya, "Kenapa jujur sekali?" Dibilang, "Ini amanah orang tuaku." Makkeda aja pajokkai lempu, kejujuran. Itulah dibawa Nabi, as-sidqu, kebenaran. Padahal yang pungut dompetnya Pak Hotman Paris adalah orang yang istrinya sementara hamil tua menunggu persalinan yang tentu membutuhkan biaya. Tapi dia tidak mau ambil uang 70 juta, bahkan Pak Hotman Paris kasih hadiah. Hanya tidak disebutkan berapa nominalnya yang diberi hadiah. Artinya apa, Pak? Mari kita hidup di dunia ini kalau perlu kejujuran. Aja tabellei padatta rupa tau nasaba apalagi ikalasiangngi matu. Esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala kita akan dihisab satu per satu. Karena harta ini berat pertanggungjawabannya. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada subuh ketujuh ini bisa menjadi bahan renungan bagi kita. Makkeda namo pale cedde'mi agaga nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tapi mabbarakkai jauh lebih bagus ketimbang banyak tidak membawa keberkahan. Saya kira inilah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.